Chipani cha UTM chayikira kumbuyo ganizo lake losankhira maudindo akuluakulu atsogoleri omwe nthumwi ku msonkhano wosankha adindo pa 17 Novembala sizinawasankhe. Mneneri wa chipanichi, a Felix Njawala, wati iwo akuona luntha pandale komanso kuthekera kwa akuluakuluwa. Makatswiri pa nkhani za ndale ndi ulamuliro, a Chimwemwe Tsitsi, wati atsogoleri omwe zipani zikuwapatsa maudindowa akuyenera kusamala mzochita zawo kuti asamaphangire popanga ziganizo za zipani. Alex Banda ali ndi ripoti. Mneneri wa chipani cha UTM, a Felix Njawala, akuti palibe chilichonse cholakwika chomwe chipanichi chachita posankha anamandwa pandale mchipani chawo m'maudindo ena akuluakulu. A Patricia Kaliati, a Newton Kambala, a Anne Makuta komanso a Joseph Chidante Malunga ndi ena mwa akuluakulu achipaniwa omwe sadachite bwino ku convention, koma awapatsa maudindo osiyanasiyana. Tikakamba za anthu amene ayikidwa mu council imeneyi yolangiza president komanso chipani pa nkhani za ndale ndi nkhani za campaign, ndi anthu amene ndithu ali ndi luso, ali ndi kuthekera, ali ndi experience yokwanira pa nkhani za ndale, ndi odziwika bwino pa nkhani za ndale, komanso ndi anthu amene chipani cha UTM akuchidziwanso bwino chifukwa akhalamo nthawi yayitali kuyambira pamene chimayamba chipanichi. Nacho chipani cha Malawi Congress chasankhanso a Injiniya Vitumbiko Mumba kuchoka pa udindo wina mchipanichi, komanso President Lazarus Chakwera anasankha kukhalatu nduna yake yoona za ntchito. Nako ku DPP, mmodzi mwa iwo ndi Achimwemwe Chipungu omwe anawapatsa udindo wolangiza mtsogoleri. Katswiri olankhulapo pa nkhani za ndale komanso ulamuliro, Achimwemwe Tsitsi, akuti izi nzongofuna kuwasangalatsa chabe. Komabe Atsitsi alangiza anamandwa pandalewa komanso zipani za ndalezi kuti zionetsetse kuti omwe awasankha m'maudindowa asalowelere ntchito za akuluakulu omwe anasankhidwa ku convention. Pamene tikuwasankha atsogoleri amenewa maudindo osiyanasiyana, tisanyozere kapena kupezeka kuti tapeputsa maudindo anthu amene anasankhidwa ku misonkhano yaikuluikulu. Ndiye chiyembekezo changa nchakuti pakhale kusiyana kooneka ndithu. Zipani za ndale zimakhulupirira kuti kukhala ndi mayina a anthu akuluakulu ndi anamandwa mchipani chawo kumathandizira kuti iwo apambane pa chisankho. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Alex Banda. Zipani za Democratic Progressive ndi Alliance for Democracy zayamba kukambirana zodzachita mgwirizano pa chisankho cha 2025. President wa AFORD, a Enoch Chihana, wati pambali pa nkhani ya mgwirizano, iwo ndi a Peter Mutharika akambirananso za mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Awiriwa akuti anakumana ku Mangochi ku nyumba ya a Mutharika, komwenso afunirana mafuno abwino a Khrisimisi ndi chaka chatsopano. Luka Beston walemba ripoti ili. President wa AFORD, Enoch Chihana, atsimikiza kuti anakumana ndi President wa DPP, Professor Peter Mutharika, ku Mangochi. Achihana ati zokambirana zawo zinakhazikika pa mavuto omwe akuta dziko lino, monga kusowa kwa mafuta ndi ndalama zakunja, kupatulapo nkhani ya mgwirizano wachisankho. Tinakambirana mavuto amene dziko lino likuwapeza, mavuto amafuta, mavuto a fertilizer, mavuto a njala, mavuto ana alibe zintchito, kuti zinthu sizikuyenda mdziko muno, pafunika kuti pakhale ma solutions enieni kuti dziko liyende. Izo simungachotsere, tonse tili ku opposition, cholinga nchothandiza dziko la Malawi kutsogoloku. Zioneka kuti zitha bwanji, kuti dziko litilikonza bwanji. Katswiri pandale a Vincent Rangel ati sizodabwitsa kuti zipanizo zitha kulowa mugwirizano chaka chamawa, kamba kuti mbuyomu akhala akuchitira zinthu limodzi monga mnyumba ya malamulo. Zosadabwitsa potengera ndi mmene akhala akuchitira mbuyo monsemu. Pakakhala zochitika zokhuza ndale akhala akupangira limodzi, ndiye tikuona ngati kuti mwina akuganizadi zopanga mgwirizano. Komanso mukhoza kuona kuti aphungu a AFORDwo, phungu wa AFORD yekhayo mnyumba ya malamulo wakhala ali kumbali ya Professor Peter Mutharika mwina mbuyo monsemu. So ine ndikuona ngati kuti anthu awawa akuganiza zopanga mgwirizano. Koma mwina funso lonena kuti kodi atakhala kuti alowa mu mgwirizano zikhoza kukhala zolondola kapena zikhoza kukhala zopindulira iwowa? Pakadali pano, mneneri wa chipani cha DPP, a Shadrack Namalomba, watsimikiza za mkumanowu, koma wati sangakambe zambiri kamba kuti sanali nawo pa zokambiranazo. Pa chisankho chaka chamawa, oyimira ngati president akuyenera kudzapeza mavoti opitirira 50 plus 1 kuti adzapambane. Nyumba ya Malamulo yavomereza bilu yololeza boma kubwereka ndalama ku banki ya ku Ulaya zomwe zithandizire ntchito za madzi mdziko lino. Nduna yona zachuma a Simplex Chithyola Banda yati biluyi ipereka mphamvu ku boma kuti libwereke €90 million ku bankiyo. Ndalamazi zipita ku ntchito zomangamanga ku kampani zogawa ndi kugulitsa madzi za Lilongwe, kumpoto, pakati komanso kumwera mdziko lino, kuti kampanizi zitha kufikira mlingo wa madzi aukhondo omwe zimagawa m'maderawa. Imon Piringu walemba ripoti ili. Mu biluyi, Lilongwe Water Board ilandira ndalama zokwana €20 million, Northern Region Water Board ilandira €47 million, Central Region Water Board ilandira €33 million, ndipo €20 million ipita ku Southern Region Water Board mwa ngongoleyi. Pomwe mafotokozera nyumbayi za biluyi, nduna yona zachuma Simplex Chithyola Banda yati ndalamazi zigwira ntchito mzaka 5 zikudzazi. Ngongoleyi, mwa zina, ikufuna kuthandizira kukonza mavuto omwe amaoneka pogawa madzi madera omwe ali kumbali ndi mizinda, komwenso kumakhala anthu ochuluka komatu anthuwo akuvutika kupeza madzi aukhondo. A Chithyola Banda ati dziko lino likupindula ndi ngongole zomwe likutenga, ngakhale avomereza kuti ngongolezi zafika potsamwitsa. Yoyamba ndikuti tibwereke ndalama €90 million kuchokera ku European Investment Bank, komanso kuti a European Union atipatse grant ya 30 million. In total ndiye tikhala ndi €120 million yomwe tigwiritsire ntchito pofuna kukonzanso ntchito za ma water boards mdziko muno: Central Region Water Board, Southern Region Water Board, Northern Region. Cholinga ndichonena kuti ma board amene, ma water boards amene akwaniritse kupereka madzi aukhondo kwa anthu ambiri amene akuafuna. Aphungu a Nyumba ya Malamulowa avomerezanso bilu yomwe boma litenge ngongole yokwana €20 million pofuna kuthandizira gawo lachiwiri ya ntchito yokonza malo a Shire Valley Transformation Program. Phungu wa Nyumba ya Malamulo mdera la Mulanje Bale a Victor Musowa wapempha boma kuti lionetsetse kuti pali kuchita zinthu poyera pa ntchito zomwe zigwiritse ntchito ngongole zomwe boma likutengazi. M'malo mwa Zodiak, ku Nyumba ya Malamulo, ndine Imon Piringu. President Lazarus Chakwera walamula komiti yomwe imafufuza za ngozi ya ndege ku Chikangawa kuti ipereke ripoti lake kwa maanja omwe anaferedwa pofika Lachisanuli. President Chakwera wanena izi pomwe amalandira ripoti la ngoziyi kuchokera ku komitiyi. Wapampando wa komitiyi, Justice Jabbar Alide, wati padali kuwunika kozama pa umboni omwe analandira kuchoka kwa mboni zonse 133. Dickson Chivwati Gondwe walemba ripoti ili. Polankhula kwa makomishonala wa President Lazarus Chakwera watsindika kufunika kuti Malawi ina aliyense apeze mwayi owerenga lipotili ndi cholinga chomvetsetsa zokhudza kafukufuku yemwe adachitikayo. Iwo ayamikiranso makomishonalawa kamba kogwira ntchito yotamandika potumikira ntchito ya dziko. Mneneri wa boma Moses Kunkuyu wati kwa iwo aonetsetsa kuti akwaniritsa zomwe President Chakwera wanena, monga kutanthauzira lipotili mzilankhulo zina. Mbali iliyonse ya Malawi inayimiriridwa, komanso kuti zobwera mmenemo kuti adzizimva maumboni zimamveredwa ndi anthu amene amadziwa chimene akunena, kuchokera kumbali ya mabungwe, kuchokera kumbali ya malamulo, amachimvetsetsa, ndipo analysis yawo kapena kuunguza kwawo kumakhala kochitika chifukwa ali ndi chidziwitso cha ntchito imene akugwirayo chifukwa cha experience yawo, zimene zathandizira kuti gulu lonseli, commission of inquiry yonseyi, ikhale ndi chikhulupiriro cha Malawi. Kumbali yake, wapampando wa komiti yapaderayi Justice Jabbar Alide wayamikira nzika za dziko lino kamba koonetsa chidwi popereka zomwe amadziwa zokhudza ngoziyi. Nditsimikizire mtundu wa Malawi kuti kafukufuku wathu umene takhala tikupanga, umene takapanga kukhudzana ndi ngozi imeneyi, ndi kafukufuku wa anthu, osati kafukufuku wa ife, chifukwa ripoti imene tapereka lero likupereka pambalambanda zimene anatiuza anthu amene anali ndi kudziwa komanso amene anatenga mbali pa nthawi imeneyi pamene ngozi imene inatigwera m'Malawi muno. Komiti yapaderayi idapeza kuti ngozi ya ndegeyi idachitika pa 10 June 2024 kamba ka nyengo yoyipa mu nkhalango ya Nthungwa, zomwenso zidachititsa oyendetsa ndegeyi kuti alephere kuwongolera bwino. M'malo mwa Zodiak, ndine Dickson Chivwati Gondwe. Kuperewera kwa kugwira ntchito komanso chuma chochepa zikulepheretsa bungwe la Legal Aid Bureau kuonesetsa kuti anthu onse ovutika mdziko muno ali ndi mwayi woyimiridwa pa milandu ndi akatswiri komanso kukhala ndi ufulu wopeza chilungamo m'makhoti. Malinga ndi ogwirizira udindo wa mkulu wa bungweli, a Chimwemwe Chithope Mwale, pakadali pano ali ndi maloya 48 okha omwe akuyenera kuzenga milandu yoposa 26,000, zomwe zikutanthauza kuti loya mmodzi ali ndi milandu yoposa 500. Pofuna kukonza zinthu, bungweli lero lakhazikitsa ndondomeko ya zaka 5, yomwe ndi yachiwiri yotere, pofuna kusonkhetsa chuma ndi ogwira ntchito komanso kulimbikitsa kuti lamulo lisinthe kuti alole othandiza maloya kuti azitha kuyimira anthu m'mabwalo a milandu. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak. Tili ndi zambiri, khalani pomwepo. We are Premier Bet, more than just sports betting. Experience an adrenaline rush like no other with Premier Vegas by Premier Bet. With thousands of online games, you can play fast and win fast. Play the best in crash games and slots, anytime, anywhere. All with a brand you can trust. Get your exclusive welcome offer now. Premier Vegas, where winners play. Are you ready for Chaka chatsopano, matchanelo anyuwani. Poti munafunsa, ife azuku timayankha. Wonerani, phunzirani, sewerani. Macheza ndi mbalame zochokera ku mayiko ozizira, macheza ndi mbalame za mayiko onse. Wonerani mipira yosiyanasiyana yakunja ndi tsatanetsatane momwe masewero akuyendera. Zosangalatsa zatsopano. Lumikizani, yesani, dziwani, zikutheka pa Zuku. Zuku ndi deal. Takulandiraninso. Tionenso mitu ya nkhanizi. Chipani cha UTM chayikira kumbuyo ganizo lake losankhira maudindo ankhalakale omwe anakanika kupeza maudindo ku msonkhano waukulu wosankha adindo. Atsogoleri a zipani za DPP ndi AFORD ayamba zokambirana zochita mgwirizano wa ndale pokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Ndipo unduna wa zamalo wachenjeza kuti upitiriza kugwetsa nyumba zomwe eni ake akumanga m'malo omwe anawapeza popanda chilolezo. Bungwe la oyimba mdziko lino lati oyimba ambiri akusautsika m'maganizo kamba ka mavuto azachuma ndi mpikisano. Tipitire ndi nkhanizi. Unduna wa zamalo wachenjeza kuti upitiriza kugwetsa nyumba ndi kupereka chilango kwa anthu, kampani ndi mabungwe omwe akumanga m'malo omwe anawapeza popanda chilolezo, maka m'mizinda ya dziko lino. Wachiwiri kwa mkulu woyang'anira za malamulo mu unduna wa zamalo, a Yohane Dzowa, wati mchitidwewu wakula ku Area 10, 12, 43, 46 ndi 47 mu mzinda wa Lilongwe, komwe anthu akuonjezera malo awo popanda chilolezo kapena kugwiritsa ntchito kalata zabodza kumanga nyumba. Chenjezo ladza sabata lino nthambi yoona za malamulo ku undunawo itagwetsa mpanda omwe akuti idamanga ndi kampani ya Wadi and Associates ku Area 46 popanda chilolezo cha khonsolo ya Lilongwe komanso kalata zoyenera. Vutoli ndi lalikulu ndithu and likukhudza osati ku Lilongwe kokha komanso madera onse a mdziko lathu, kuphatikizapo ma cities ena amene sali ku Lilongwe kuno ngati ku Mzuzu ndi kwina konse. Ngakhalenso ku ma district athu mutha kumaona mwina anthu ena amene akumagwira ntchito m'misewu amene akupezeka kuti akumanga mkati mwa road reserve, malo amene anayikidwa kuti apa adutse msewu. Ena akumanga mosatsata malamulo, mwina ena kumanga kumene pamalo a sukulu. Ndi vuto lalikulu ndithu limene lakhudza madera ambiri mdziko lathu lino. Vutoli lili ndi zoyipa zambiri zimene zikupangitsa kuti ngati unduna wa zamalo uthe kubwerako nkumati, "Mm-mm, apapa pafunika kuwunikiridwa bwino," chifukwa tikangozisiya Zibweretsa mavuto akulu kutsogolo kumene tikulowera. Mwina mongowonjezera, muli ndi mukudziwa inu zimene zikuchitika ngati m'matawuni mwathu muno, ngati Lilongwe, mzinda wathu wa Blantyre, wa Mzuzu, wa Zomba, muli misewu yambiri imene boma akumanga, komano chifukwa choti mwina zomangidwa zina sizinatsate malamulo, zika kuti zamanga malo amene sizikuyenera. Ndi pa nthawi imene tikubwera kuti tipange misewu yathu, timakumana ndi mavuto osiyanasiyana. So kupanga zimenezi, tikufunabe kuti pakhale dongosolo labwino kuti kamafuna zitukuko zimenezi samavutike chifukwa choti ena amanga zinthu zosayenera pamalo ena. Akuluakulu a kampani ya Ward and Associates anenetsa kuti anapeza malowa movomerezeka ndipo adaganiza zomanga mpanda kuti athane ndi anthu omwe amalowerera chifukwa unduna wa zamalo sumawathandiza. Iwo ati nkhani yoti malowo adawapeza mwachinyengo akupeka ndi andale ena chifukwa nawo akufuna malowo koma sangawatchule. Komanso ati akukambirana zoti achite kupita mtsogolo. Anthu oposa 21,000 maboma asanu mchigawo chakumwera omwe akhala akuvutika kuti apeze madzi abwino ali ndi chimwemwe tsopano chifukwa nthambi ya DoDMA yakhazikitsa madzi a m'mipopi m'madera awo. Zipangizo za madzi a m'mipopi azikhazikitsa m'maboma a Mulanje, Phalombe, Zomba, Nsanje ndi Chikwawa, ndipo anthu ayamba kale kugwiritsa ntchito madziwa. Mkulu wa nthambi yoona zobwezeretsa zomwe zawonongeka pa ngozi ku nthambi ya DoDMA, Mbusa Moses Chimphepo, wati akuyembekezeka kuti madziwa achepetsa mavuto omwe anthu amakumana nawo. Kasima Obi walemba ripoti ili. Ntchito ya madzi a m'mipopi ogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa yomwe bungwe la DoDMA lakhazikitsa, cholinga chake akuti ndi kuthandiza madera osiyanasiyana kuti akhale ndi madzi otetezeka. Malinga ndi mkulu wa nthambi yoona zobwezeretsa katundu yemwe waonongeka pa ngozi ku bungwe la DoDMA, Mbusa Moses Chimphepo, iwo ati pogwiritsa ntchito thandizo la ndalama la 1.2 million dollars za America kuchoka ku African Development Bank, DoDMA yakwanitsa kukhazikitsa zipangizo za madzi m'maboma asanuwa. Achimphepo ati nthambi ya DoDMA ikuyembekeza kuti anthu m'madera omwe kwachitika ntchitoyi ateteza zipangizozi komanso kuonesetsa kuti malo omwe akutungako madziwa ndi aukhondo. Koma anthu ali ndi gawo. Gawo loyamba ndi kuteteza zipangizo zimene zayikidwa. Kwenikweni tinene ku pump site kuja kuli mapanelo komanso kuli pampu kumene kuja imene ikupopa madziwo. Even pa tanki panopa tikuyenera kuonesesa kuti zinthu zili bwino. Wapampando wa bungwe loona za madzi la Kamwendo Water Users Association ku Mulanje, a Blessings Mikeas, akuti chitukukochi chawapulumutsa ku mavuto a mnanu. Azimayi amatenga mtunda wautali kwambiri kuti akatunge madzi, koma apapa mukhoza kungoona kuti munthu angotuluka mnyumba ukangotunga olokumwa amene akhoza kungotenga kapu acho ukangotunga ndi kumwa. Komanso madziwa ndi abwino kwambiri, sanchere oti olokuphikira ndiwo makazana ndolo za nyemba zikupsa bwinobwino opanda vuto lililonse, kusiyana ndi madzi anchere amene tinali nawo mbuyo. Amalita Joseph ndi mmodzi mwa amayi a mmudzi mwa Abula kwa GVH Kamwendo ku Mulanje, ndipo akuti chitukuko chimene chabwera chikutithandiza mu njira zambiri. Tinali otalikira madzi, madzi omwe timamwa amabwera kuno anali amchere, koma kubwera kwa madzi awawa tikuthandizika nawo kwambiri. Dziko la Malawi mzaka 10 zadutsazi lakhala likukumana ndi anamondwe monga Aidai, Kenneth, Ana, Gombe komanso Fred, omwe aononga zipangizo zambiri za madzi kuchititsa kuti anthu azivutika kupeza madzi aukhondo. M'malo mwa Zodiak kuno ku Blantyre, ndine Kasim Aubi. Bungwe la oyimba mdziko lino, Musicians Union of Malawi, lati mavuto azachuma komanso mpikisano zikuchititsa oyimba ambiri kusautsika m'maganizo ndi kupanga ziganizo zosayenera zimene zikusokoneza luso lawo. Mtsogoleri wa bungwe la MUM, Vita Chirwa, wati oyimba ambiri sakupeza phindu kamba ka mpikisano umene oyimba ena abweretsa komanso kuvutika kupeza zosowa zawo. Pakadali pano boma lati lakhazikitsa lamulo limene lidziteteza oyimba ndi aluso ena kupeza phindu mu ntchito zawo. Sam Banda wadza ndi ripoti ili. Pamwambo okhazikitsa ndondomeko yolimbana ndi vuto la kaganizidwe pakati pa oyimba komanso kuonetsetsa kuti oyimbawa akukhala miyoyo yabwino umene wachitikira ku Lilongwe Lachinayi, adindo anaulula kuti oyimba 7 pa oyimba 10 aliwonse akuvutika ndi vuto la kaganizidwe, komanso ena 6 akukhala moyo odandaula nkumaganiziranso kuchotsa moyo kumene kamba ka mavuto azachuma amene ambiri mwa iwo akudza chifukwa chosafuna kuvomereza kuti kudziwika kunadzirala komanso umphawi umene umene ukutsatira kusagwiritsa bwino ntchito ndalama zimene amapeza ngati kale. Mtsogoleri wa bungwe la Musicians Union of Malawi, Vita Chirwa, watiwuza kuti chiwerengerochi ndi chokwera kwambiri, ndipo popewa oyimba ambiri kusokonekera, nchifukwa chake bungweli lafikira nthambi zina kuti ziphunzitse oyimbawa ubwino osatengeka ndi kutchuka, kukonza tsogolo lawo poonetsetsa kuti akugwiritsa bwino ntchito ndalama zimene akupeza munjira monga kukhazikitsa ntchito za malonda. Analipo oyimba ena amene zimawayendera kwambiri, koma akhala ndi ndalama ndithu pafupi pafupi, koma chifukwa chokuti sanaziyendetse bwino ndalamazo kapenanso business yawo, music yawo as a business sanayiyendetse bwino, ndiye ndi muchamakapezeka kuti ino afika nokukonena kuti akugwa mavuto, basi ndalama zatha, komanso mwina music ngati business ikuyendanso. Nde akafika potero pacha amaganiza kuti iyayi, mwina ayambe kuledzera kuti ayiwale mavuto, kapena asute kanundu ayiwale mavuto, kapena amwe ma drugs oletsedwa kumene kuti mwina mwake akhale ngati wayiwala mavuto. Nde izizizi ndizoopsa chifukwa mapeto ake zimapezeka kuti mwina ali mavuto akulu, mwinanso kupezekanso kuti atisiya kumene chifukwa chokuti zafika poyipa. Ndipo pewa kuti izi zisamafike kumene koko, nchifukwa yake tikupanga ma workshop ngati awawa, kufunafuna kuphunzitsa ndithu ujeni oyimba kumalawi kuno kuti ya njira ndiyi. Pakadali pano, mmodzi mwa akuluakulu a nthambi yoona zaluso mu unduna wa zamaboma ang'ono ndi chikhalidwe, a Macdonald Maluwaya, ati boma lakhazikitsa lamulo latsopano limene mwa zina likuteteza oyimba ku ziphinjo monga kuponderezedwa. Umoyo wabwino, umoyo wa thanzi, ubongo komanso kuthupi ndi zinthu zimene zimathandiza kuti anthu achite zinthu mwa dongosolo, achite zinthu zakupsa. Ngati ku music ku tikathandiza kuti azaluso athu, makamaka oyimba, akhale athanzi labwino mu ubongo komanso mu thupi, zithandiza kuti azichita zinthu zawo mokhazikika, moti sakuvutika mthupi, komanso iwowanso ndi chotengeramo mawu, chotengeramo uthenga kufalitsa ku dziko lonse la Malawi nkhani ya matenda a ubongo, makamaka amene amabwera kamba ka kumwa mowa mwauchidakwa komanso kutenga mankhwala amene ndi ozunguza bongo, monga tikudziwa kuti ambiri amene amakhuzidwa ndi vuto limeneli gwero lake limakhala limeneli. So ndizofunika kuzilimbikitsa chifukwa amenewa athandiza kuti vuto limeneli lichepeko akapitiriza kufalitsa mauthenga. Bungwe la Copyright Society of Malawi, COSOMA, ndi limene linapereka ndalama zochititsira mwambowu, ndipo sukulu yophunzitsa kuwerengera chuma ya Malawi College of Accountancy ndi imene yaphunzitsa oyimbawa mmene angakhazikitsire ntchito zamalonda komanso kusunga ndi kugwiritsa bwino ntchito ndalama zimene oyimbawa akupeza. Apanso ndipo pa mtsiriziro pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Chipani cha UTM chayikira kumbuyo ganizo lake losankhira maudindo ankhalakale omwe anakanika kupeza maudindo ku msonkhano waukulu osankha adindo. Atsogoleri a zipani za DPP ndi AFORD ayamba zokambirana zochita mgwirizano wa ndale pokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Ndipo unduna wa zamalo wachenjeza kuti upitiriza kugwetsa nyumba zomwe eni ake akumanga malo omwe anawapeza popanda chilolezo. Bungwe la oyimba mdziko lino lati oyimba ambiri akusautsika m'maganizo kamba ka mavuto azachuma ndi mpikisano. Pezani zambiri pa zodiakmalawi.com. Ndine Chisomo Nyoyenda. The Night of Goshen 2024-2025 crossover.